Pnawn da bawb, a chroeso i gyrsiau Carlam Cymru. Croeso i'r gwers Gymraeg gyntaf. Mae'r wers heno yn cael ei chyflwyno gan Mrs Claire Griffiths. Diolch yn fawr. Shwmae pawb. Dyn ni'n mynd i edrych ar wahanol ffyrdd o adolygu gramadeg heno. So byddwn ni'n edrych ar y cymal perthynol i ddechrau, wedyn yr arddodiaid a'i rhedeg nhw, a wedyn y berfau crynol gorffennol. So ar y sgrin, dylse fod y cymal perthynol. Na beth oedd y nosbarthiadau blwyddyn 13 moyn adolygu gyda fi wrthnos yma, felly i bai nhw os ydych chi'n gwybod hwn yn barod neu chi ddim. En bynnag, dyn ni'n mynd dros y cymal perthynol i ddechrau, sef y relative clause. Fyddai'n defnyddio rhai termau Saesneg hefyd i wneud yn siŵr bod y dealltwriaeth yna hefyd. Iawn? So i ddechrau, dwi wedi rannu'r rheolau fan hyn, yr cymal perthynol, mewn i 5 wahanol ran, a byddwn ni'n edrych ar yr enghreifftiau a sut i ddefnyddio nhw ym mhob rhan. Okay? So, yn gyntaf, rhif 1, defnyddio'r cymal, sef si a sydd, neu yn Saesneg, fel ydych chi'n gallu gweld, whose neu whose, which is, which are, that is, that's, and that are. Okay? Cos ni'n defnyddio'r ddoi yn nosbarthiadau fi i helpu'r sgybion deall beth sy'n beth. So, dyn ni'n defnyddio hwn yn yr amser presennol ac pan mae'n positif. Iawn? So, dyn ni'n sôn am rhywbeth neu rhywun fan hyn. Edrych ar sy'n neu sydd yn. Dych chi'n defnyddio si os mae cytseiniad yn dilyn, a sydd o flaen llefariad. Ffordd dyn ni'n cofio hyn, os chi'n cael cytseiniad, mae yna y a si, mae y ar y ben ei hun fyna. Felly, si o flaen cytseiniad a sydd o flaen llefariad. A wedyn, chi'n gallu newid y si a'r sydd os ydych chi moyn, ond mae hefyd cofio y cytseiniad a reol llefariad hefyd. So allwch chi newid nhw os ydych chi angen. Sydd yn mwy ffurfiol yn dio, a wedyn sy'n pan chi'n siarad rhywun ydych chi'n gwybod. Yn y ffordd arall o wneud yn sicr bod Cymraeg yn glawn ac yn y ffurf cywir. Iawn? Dyn ni hefyd yn gallu rhoi o flaen yr arddodiaid, felly wedyn eisiau mor, a ydych chi hefyd angen yr yn fyna gyda'r arddodiad wedi eisiau a mor. So mae 3 ran i defnyddio'r cymal yn y ran gyntaf. Gyda'r geiriau cywir sydd yn y Saesneg, sydd a si, cytseiniad llefariad sy'n mynd fyna, a wedyn yn gyda'r arddodiad wedi eisiau a mor. A wedyn yr esiample dyn ni'n defnyddio i dangos hyn ydy, rydw i'n hoffi'r athro sy'n dysgu celf. Mae nhw'n siarad am y dyn sydd wedi marw. Chi'n gweld fyna si wedi cytseiniad. A wedyn, hoffwn i weld y ffilm sy'n trafod bywyd Elton John. Y fyna, mae dechrau'r brawddeg hoffwn i weld yn yr amser presennol. Ond mae'r ffilm yn trafod bywyd Elton John, allwch chi ddeud bod e'n y gorffennol. Sy'n angen y frawddeg i gyd i fod yn yr amser presennol. Mae'n symud wedyn i'r falle'r gorffennol neu'n fwy pwysig yr amodol. Y reswm maen nhw eisiau gweld y ffilm ydy mae'n trafod bywyd Elton John, sy'n rhywbeth mae'r person a diddordeb ynddi. So mae'r amod fyna. So eto, mae'r dechrau'r frawddeg yn y presennol, mae'n symud i'r amodol, ond does dim angen cael yr amser yr un peth ar gyfer y frawddeg i gyd. Yn enwedig pan chi'n defnyddio'r cymal perthynol, cos mae'n rhaid chi cael y perthynas wedyn ni, okay? Right, yr ail ran, hwn yn gwrthgyferbynnol i rhif 1, so chi'n cael fan hyn, fel chi'n gweld yr enghraifft, yr amser presennol gyda'r negyddol. So ni'n edrych ar yr ochr arall nawr i rhif 1, a lle mae'n deud yn y Saesneg, who is a does not, which is and does not, which are not, that is, does not, and that do not. So yna'r Saesneg i chi edrych yn ôl i weld os mae'r treigliad yn iawn, sillafu'n iawn, a mae'r geirfa yn iawn, dych chi. So chi'n gwybod beth ydy'r stem yn Saesneg,
mae'n hawddach wedyn i chi neud yn siŵr bod y Cymraeg yn iawn ac yn glir gyda chi. Right, mae 2 enghraifft fan hyn, sydd ddim, chi'n gallu defnyddio'r mae hwn yn dibynnu'n wir ar beth ydych chi'n ysgrifennu yn y frawddeg yn dydio. So sydd ddim neu sydd ddim yn, neu nad ydw, neu nad yw'n. Mae'n dibynnu eto fyna ar beth ydych chi'n ysgrifennu. Ond mae'n cronfachau, jyst rhag ofn chi ddim eisiau fe, neu chi yn defnyddio fo. Right, yr enghreifftiau neu'r esiamplau sydd gyda fi fan hyn ydy dylwn ni ysgrifennu at y ferch sydd ddim yn gwneud y gwaith. So dylwn ni ysgrifennu at y ferch sydd ddim yn gwneud y gwaith. Yn amlwg mae angen y treiglad yna. A siŵr fod chi'n gwybod y reswm am y treiglad, gyda'r treiglad feddwl yna, gwneud y gwaith. So eto, negyddol oherwydd mae'r ferch ddim wedi wneud y gwaith. Ac mae hwn yn fwy ffurfiol hefyd. Iawn? Eto, ar amser presennol, ar amser perffaith yn y frawddeg, os chi'n edrych ar dylwn ni ysgrifennu, chi'n sôn am y dyfodol, ac eto chi'n sôn am y gorffennol, mae'r ferch ddim wedi wneud y gwaith, ond dylech chi ysgrifennu. Fel o'n i'n dweud yn rhan 1, does sleid 1 yn hytrach, does dim rhaid chi cael yr un amser gyda'r frawddeg i gyd. Mae'n gallu newid yr amser o fewn y frawddeg i ffitio hwn i gyd. Yr ail esiampl sydd gyda ni yw mae e'n meddwl am y ci nad yw wedi dod adref. Mae e'n meddwl am y ci nad yw wedi dod adref. Mae nad yw, neu nad yw'n, yw'r esiampl mwy ffurfiol sydd gyda ni fan hyn yn y Gymraeg. Sydd ddim mor ffurfiol, ond mae nad yw yn, neu nad yw'n yn fwy ffurfiol. Fel ych chi'n clywed pan ydych chi'n darllen y frawddeg, mae'n meddwl am y ci nad yw wedi dod adref. Eto, mae'r presennol a falle'r gorffennol, chi'n sôn am y ci sydd ddim wedi gwneud rhywbeth, sydd ddim wedi dod adref yn arferol. So eto, mae'n y cymysgedd o amseroedd o fewn y frawddeg. Right, symudwn ni nawr ymlaen at enghraifft rhif 3. Right, yn y Saesneg fan hyn, who and that. Nawr, allwch chi defnyddio'r gorffennol, positif. Chi'n gallu defnyddio'r dyfodol. Chi'n gallu defnyddio'r amser amodol. A fel mae'n dweud yn cyfachau, unrhyw ffurf sy'n iawn fan hyn. Falle bydd yr amodol, y dyfodol a'r positif gyda'r gorffennol o fewn yr un frawddeg, dibynnu pa mor hir a'ch brawddeg, allwch chi newid o'r un i'r llall. Mae'r dal yn gweithio gyda'r cymal. A hefyd, cofiwch, os gwelwch yna, fan hyn, mae chi'n defnyddio a mae hwnna yn amlwg yn achosi y treiglad meddal. So, petyga, bydyga, ell ar eich gem, fel chi'n gwybod. Iawn? Na'r trefn o'n i wedi dysgu yn ysgol, falle'ch trefn chi braidd yn wahanol. So, petyga, bydyga, ell ar eich gem. Na'r trefn dwi wedi dysgu. Right, yr esiampl fan hyn, mae rhaid chi hefyd edrych ar diwedd y gair, fel gyda'r berfer reolaidd neu afreolaidd, fel daeth, gwnaeth, edrychodd, talodd, chwaraeodd. Chi'n edrych i weld beth yw'r diweddglo, chi'n defnyddio a, treiglo'n feddal, a wedyn chi'n gallu gweld wedyn ni os mae'r gorffennol yn positif, dyfodol positif neu'r amser amodol. Dylse hwnna dilyn ar ôl chi penderfynu ar eich treigladau ac ar eich berfau. So mae eitha lot i gofio am rhan 3 yn oes. Wedyn, mae rhaid chi edrych ar dechrau'r stem i weld, cos yn yr esiampl fan hyn, rwy ti eisiau gweld y disgybl a wnaeth y cacen yma. So dwi'n defnyddio'r gorffennol, y dyfodol neu'r amodol fan hyn. Gwrandewch eto, triwch dyfalu, neu chi'n gwybod yn iawn, y reswm pam ydych chi wedi penderfynu ar y gorffennol, dyfodol neu'r amodol. Rwy ti eisiau gweld y disgybl a wnaeth y cacen yma. So pa un, a mae rhaid hefyd fi'n credu mae'n bwysig nawr ar y lefel A, chi'n gwybod y resymau pam ydych chi'n defnyddio'r ffurf yna. Okay? So, os dwi'n edrych ar y esiampl gyntaf, mae'r dyfodol ac mae'n amodol. So,
y dyfodol oherwydd ti eisiau gweld nhw, chi ddim wedi gweld nhw'n barod, a chi ddim yn gweld nhw nawr, so'r dyfodol, a mae'n amod yw y disgybl sydd wedi gwneud y cacen. So mae'r amodol gyda'r dyfodol fyna. Mae lot o'r esiampl yr cymal fan hyn, ydych chi'n newid yr amserau, chi'n newid y tens o fewn y frawddeg, a mae hwnna'n berffaith iawn. Cos mae'n rhan o'r reolau gyda'r gramadeg fan hyn. Yr ail esiampl, roedd e'n cyfeirio at y busnes a ddylai wneud mwy i helpu. Roedd e'n cyfeirio at y busnes a ddylai wneud mwy i helpu. Nawr eto, mae'r amodol fan hyn, y busnes a dylai wneud mwy i helpu, dyna'r amod. Mae'n angen i'r busnes wneud rhywbeth yn yr amod sy'n y frawddeg. Roedd e'n cyfeirio, a mae hwn yn dangos i ni taw y gorffennol sydd yna. So mae'r gorffennol gyda'r amodol yn yr ail esiampl. Hefyd, unrhyw fath o treigliadau gyda A, ydych chi'n gallu gweld, mae ddylai fyna. Iawn? Wedyn y trydydd example, drychau i weld os taw y gorffennol, dyfodol neu'r amodol sydd gyda chi fan hyn. Mae'r elusen a gododd 7,000 o bunnau yn fendigedig. Mae'r elusen a gododd 7,000 o bunnau yn fendigedig. So eto, mae'n y treigliad oherwydd yr arddodiaid fyna gyda fendigedig i fendigedig. Mae'r amodol ydy'r elusen a gododd yr arian, sy'n yr amod, ond beth yw'r amser, pa tens sy'n cael ei defnyddio fan hyn. Yn amlwg mae'n bositif, cos mae codi 7,000 o bunnau yn fendigedig, so mae hwnna'n bositif. Ydy'r gorffennol, neu'r dyfodol. Oherwydd codi, gododd, diweddglo yn sôn am y gorffennol, mae wedi codi'r arian yn barod. Felly y gorffennol positif gyda'r amser amodol sydd fan hyn. Ar y bychnod hefyd, os chi'n moyn mynd i edrych ar hwnna. Reit, rhif 4, fel rhif 2, hwn ydy'r gwrthgyrfyniad gyda rhif 3, so hwn yw'r ochr negatif, yn negyddol. Ac wel, ydych chi'n gallu gweld, who and that yn Saesneg, gyda'r amser gorffennol negyddol, y dyfodol, a wedyn yr amser amodol. So eto bydd yr amodol yn dod yn pob esiampl. Iawn? Ond chi'n edrych wedyn i weld os taw y negyddol neu'r positifdio, a wedyn y gorffennol a'r dyfodol. Weithiau ydych chi'n cael y presennol yn fer arfer gorffennol neu'r dyfodol sy'n dod fan hyn. Eto, fel rhif 3, unrhyw ffurf sy'n dderbyniol yn eich brawddegau. So rhaid chi aros gyda un gorffennol neu'r dyfodol. Fel arfer, mae'n cymysglyd ohonyn nhw gyd. Gyda hwn, na neu nad, a reolau fan hyn, jyst i'ch atgoffa chi. Mae na, chi'n achosi treigliad llais. Mae nosbarth i'n hoffi reina, achos ym lot o chi gofio dy'r treigliad llais nagos. A wedyn nad, chi'n rhoi hwnna o flaen y llafariad. So mae angen boddran am y cytseiniad fan hyn, ond o flaen y llafariad di hwn. Reit, eto, mae rhaid i chi edrych ar y diweddglo y gair, fel daeth a gwnaeth. Eto, chi'n gallu defnyddio oesoedd llafariad i torri sŵn i fyny yn y frawddeg. Weithiau mae hwn yn gallu helpu, os chi'n moyn rannu'r brawddegau mewn i darnau bach i weld pa ran o'r gramadeg sy'n bwysig. Mae hwnna'n gallu helpu chi, ac yn gallu defnyddio lliwiau wahanol wedyn ni i llwytho unrhyw fath o air chi'n moyn cofio. Reit, yr enghreifftiau, mae'n y 4 fan hyn, achos mae hwn braidd yn fwy cymleth na'r gweddill. So, enghraifft 1, wyt ti wedi clywed am y person na thalodd ei dreth? So, mae treiglo yn mynd fyny fyna, dyn ni'n cael na, so treigliad llais, sy'n cael ei dilyn wedi gyda ei, gyda'r dreth, yn newid i treth, so mae'n meddwl fyna hefyd. So, double treiglad fyna. Wyt ti wedi clywed am y person na thalodd ei dreth? So, yr amodol, person sydd wedi talu, a wedyn ydy'n gorffennol negyddol neu'r dyfodol. So, mae'n gorffennol oherwydd yr odd ar ôl thalo. So, mae talodd yn air eitha pwysig yn y frawddeg yma. Mae'n dangos y na, so trigiau llais,
a mae'r of yn dangos tawr gorffennol. Diolch. Felly, rhif 1, y gorffennol negyddol ar y modol sydd yn y frawddeg yma. Yr ail frawddeg, drach arni am funud, wath y llain y funud, rhywieliadau, ydy'n gorffennol dyfodol a beth yw'r amod. So, yn fy marn i, dechrau dy idiom, Diane, mae'r ysgol na chymerodd ei cyngor yn wirion. So, na, treigl llais, dy ych. Yr amod fan hyn, yr ysgol sydd ddim wedi cymryd cyngor. So, dyna'r amod, a mae'r person yn meddwl taw mae hwn yn wirion. So, ydy o'n y gorffennol neu'r dyfodol. Eto, of yn dangos tawr gorffennol ydy o. Right, enghraifft rhif 3. Dydw i ddim yn deall pobl na hoffai ddod ar wyliau i Gymru. So, amodol, pobl sydd ddim yn dod i Gymru ar ei wyliau fel staycation. A wedyn, negyddol neu'r dyfodol di hwnna. Triwch penderfynu pa un bych chi'n rhoi hynny'n ddi. Colofn negyddol, gorffennol neu'r dyfodol. Gofyn cwestiwn am hwnna os chi'n moyn, yr atebion ni mewn i'r fath o'r bocsys siarad. Rhaid ar un olaf, a mae hwn ydy'r amser negyddol yn dyfe, gorffennol. Maen nhw wedi gweld y ffilm nad oedd yn lwyddiannus o gwbl. So mae treiglad fyna gyda'r yn, i'r l. Maen nhw wedi gweld y ffilm nad oedd yn lwyddiannus. So nad fan hyn oherwydd llafariad gyda'r oedd. A'r amod, ffilm ddim yn llwyddiannus, a wedyn maen nhw wedi, so mae hynny'n dangos yn syth tawr gorffennol. So dyma chi edrych am yr oedd, achos mae'r cliw yn y gair wedi. Reit, a'r rheol ola gyda rhain, whose. Eto, unrhyw amser, unrhyw tens chi'n gallu ddefnyddio fan hyn. A mae rhaid chi wneud yn sicr bod chi'n edrych ar y neu yr yn yr esiampl fan hyn. So, edrych ar y 4 esiampl sydd gyda fi, neu'r 4 enghraifft. Rydw i'n nabod y bechgyn y mae ei dad yn dost. So, fan hyn, y reol olaf, who's yn Saesneg, so mae pobl yn gysylltiedig â'i gilydd. Mae'n perthynas rhwng y person sy'n siarad a y person sydd yn y frawddeg. Okay? Mae perthynar, mae'r perchenog a neu dros rhywbeth yn hyn. So mae angen perthynas o fewn y frawddeg i'r reol who's gweithio. Okay? Ac eto unrhyw ffurf amser, edrych ar y llafariaid. So mae'r pethau dal yn tueddu i ddigwydd o rheolau 2, 3 a 4, mae e dal yn mynd ymlaen i'r rheol fan hyn. Iawn? Felly, rhif 1, rydw i'n nabod y bechgyn y mae ei dad yn dost. Ydy hwn yn gorffennol, presennol, neu'r dyfodol, a beth yw'r amod? Yr amod yw'r bechgyn chi'n gwybod oherwydd ei dad sy'n dost. So mae 2 amod mewn ffordd yna. Iawn? Yr ail un, dydy hi ddim yn talu am y plant y bydd ei rhieni'n cael arian byth bynnag. Mae hwn yn braidd yn gymleth ac yn braidd yn hir. Dydy hi ddim yn talu am y plant y bydd ei rhieni'n cael arian byth bynnag. So, beth yw'r amodau fan hyn? Un amod yw hi ddim yn talu am y plant. So, yna'r amod cyntaf yr ail amod oherwydd ei rhieni'n cael arian byth bynnag. Mae 2 amod yn y frawddeg yna. A ydy hwn yn gorffennol, dyfodol neu'n presennol? Mae'n y gymysgedd yn hyn, does? Dwi hi ddim yn talu, so allwch chi deud ta presennol. Falle gorffennol, dwi ar sut chi'n penderfynu i fynd. Rhieni'n cael arian byth bynnag. So mae hwnna'n dyfodol fyna, ynddi? Mae rhieni ddim wedi cael yr arian, ond maen nhw'n mynd i cael bydd yn dangos hwnna. So eto, mae cymysgedd yn hyn, ond sy'n eich helpu chi fyna. Rhif 3,
Fyddwch chi'n siarad ar ddisgyblion yr oedd ei gwaith yn ofnadwy? Wel, os fi'n gwybod rhai nosbarthiadau tygau fi, bydda fi yn siarad ar nhw pan dyn ni'n mynd nôl i'r ysgol. Ond fyddwch chi'n siarad ar ddisgyblion yr oedd ei gwaith yn ofnadwy? Oherwydd y llafariad, a wedyn am y cytsain. So mae hwn, yr amod fan hyn, yw'r disgyblion sydd â gwaith ofnadwy, a eto y dyfodol, fyddwch chi'n siarad. A wedyn chi'n cael y perthynas rhwng chi a'r person chi'n gofyn iddi, gyda chi. So mae hwn yn fwy ffurfiol na ti. A wedyn mae'r person yn cael sôn am gyda'r disgyblion, y perthynas gyda'r disgyblion. So y doi perthynas mewn ffordd yna, yn does? A'r un olaf, dyla'r Llywodraeth helpu'r wraig y collwyd ei swydd. Dyla'r Llywodraeth helpu'r wraig y collwyd ei swydd. So, edrychwn am ryw eiliadau. So, oherwydd y cytsain. Yr amod fan hyn. Ydy, y wraig sydd wedi colli'r swydd. A dyla'r Llywodraeth helpu oherwydd mae hi wedi colli ei swydd. So, mae hwn yn dyfodol gyda'r amod o'r helpu'r wraig oherwydd colli'r swydd. Right, fan hyn, fi wedi rhoi fyny ar y PowerPoint brawddegau, 15 ohonyn nhw, i weld, mae angen mynd yn Saesneg, fel chi'n gallu dweud, mae'n dweud cyfieithiwch, yn defnyddio'r 5 reol, neu'r 5 rhan o'r reol cymal perthynol, i'ch helpu chi. Y geiriau'n coch ydy 1, 2, 3, 4, 5 yn ôl beth fi wedi dweud yn barod. A wedyn mae'r geiriau eraill chi'n gallu cyfieithu beth bynnag. So dylsech chi edrych ar y frawddeg i weld rhif 1, 2, 3 neu 4 neu hyd yn oed 5. Ydy o'n positif neu negyddol. So 1 a 3 yn positif, 2 a 4 negyddol, 5 gallu fod naill neu'r llall. So I don't like the dog who barks all the time. So dwi ddim yn hoffi'r ci sy'n cyfarth trwy'r amser. So sy'n neu sy'n, chi'n mynd nôl ar rhif 1. So yna'r cymal perthynol gyda rhif 1. So mae'r tasg fyna chi drio os ydych chi moyn. A wedyn allwch chi hala fe i'ch athro neu eich athrawes i weld os chi'n iawn. Trafod gyda ffrindiau, nes dod yn ôl gyda cwestiynau os ydych chi eisiau mwy o cymorth yr cymal perthynol. Reit, gobeithio fydd technoleg yn gweithio nawr, a wedyn byddai'n mynd ymlaen at rhedeg yr arddodiaid. Oedd yr arddodiad yn dod fyny yn y esiample yn y cymal perthynol, felly mae'n bwysig bod chi'n gwybod eich arddodiaid. Mae rhai o'r plant dwi'n dysgu am blwyddyn 3, maen nhw'n gwybod yr arddodiaid, ond oherwydd ni ddim yn sôn amdano nhw lot o'r amser, llawer o'r amser falle, mae chi'n gallu sydd of anghofio sy'n bach. Dyma'r trefn dwi wedi dysgu pan o'n i'n ysgol, falle mae braidd yn wahanol i'r trefn dych chi wedi dysgu, ond maen nhw dal yn arddodiaid. Felly am ar atgan heb i o dan dros drwy wrth hyd. Na'r trefn dwi wedi dysgu a'r trefn dwi'n dysgu. Mae chathrawon chi yn siŵr yn cael falle trefn wahanol, ond does dim ot, does dim un ffordd yn gywir na'r llall. Right, fan hyn, jyst ymarfer gloi i weld beth ydych chi'n gwybod, beth ydych chi ddim yn gwybod. Prawf mewn ffordd. Dwi'n rhoi fyny i weld os mae blwyddyn 12 a 13, jyst i cael yr ymenydd yn gweithio yn y ffordd i edrych ar yr arddodiaid. So'r coch ydy'r darnau dyn ni'n edrych ar yn fanwl i weld beth maen nhw'n rhoi, beth maen nhw'n deall, lle mae'r gwallau yn dod. Cos ar ôl, pan chi'n cyrraedd blwyddyn 13 weithio, ydych chi ddim wedi gwneud siw gymaint o gramadeg gyda'r ffordd yma, so ni jyst yn mynd mlaen. A yna'r atebion fyna os chi eisiau neu chi ddim yn siŵr. Reit, peth cloi, pa un sydd ar goll? Mae rhoi rhyw 10 eiliad i chi i ffindio'r un sydd ar goll.
So, am yr atgan heb I o dan dros drwy wrth neu hyd. Beth sy'n ar goll? A ffordd arall, cymysgu nhw fyny eto. Pa un sydd ar goll? Dan, ni'n credu sydd hwnna, ynddo fe? Trydydd un? Jyst pethau cloi i weld os ydych chi'n gallu gweld neu clywed. So, mae pobl yn dysgu mewn ffyrdd wahanol, ydych chi? So, pobl sy'n hoffi darllen, falle bydd hwn yn helpu. Reit, gawn ni ymlaen, mynd dros y reolau nawr te. So, pan mae ragenw yn dilyn arddodiad, rhaid rhedeg ar arddodiad hwnnw. Ydych chi'n gwybod eich ragenwau, tybed? So, y ragenwau mwyaf cyffredin yn Gymraeg ydy I, ti, ef neu hi, ni, sydd braidd yn anodd I weld, mewn lun dweud mae'n llwyd, chi a nhw. Ydych chi'n gwybod hynna? Da iawn o'ch sydd hyn. Pa becsos chi ddim, maen nhw fyna. Mae yna mwy o ragenwau, ond reina ydy'r 6/7, mwyaf poblogaidd neu mwyaf cyffredin yn y Gymraeg. Reit, so un peth rhyfedd am arddodiad, bod rhai yn gallu rhedeg, nid pob un, rhai. So, enghraifft, fan hyn, amdana I, mae hwn yn newid I ffurf. Na beth ni'n sôn am pan ni'n sôn am redeg arddodiaid. Maen nhw'n newid I ffurf. So, mae amdana I yn symud at amdana ti. Pan chi'n sôn am rhywun arall, a pan chi'n sôn am hi neu fe, amdano fe. So, amdana, amdanat ac amdano. So mae'r diwedd y frawddeg, y gair yn newid. Mae'r amdana dal yr un peth, o'ch chi'n naill ychwanegu a I, at ti, neu anno fe. So maen nhw yn y bocsys wahanol, so chi'n gallu dysgu'r ffurf yn dyfa. Ata I, ata ti, ata fe, ata hi, ata ni, ata chi. So chi'n gallu neud e mewn fath o, dyn ni'n neud mewn fath o rap, neu chi'n neud e mewn fath o rhythm yn dyfa. A wedyn ohono I, ohono ti, ohono fe, ohono hi, ohono nhw, ni, mewn blid fi, ohono chi. A ffordd arall o ddysgu hynna ydy wneud e mewn fath o gêm, pa chi'n trio dweud hynna mor gloi a gallwch chi. I weld faint o weithiau allwch chi dweud yr holl beth, cyn bod y geiriau jyst yn mynd yn a chi'n jyst yn swnio chi'n gwneud geiriau I fyny. Triwch o. Mae'n gallu fod yn eitha hwyl yn wedi yn y dosbarth a mae bar o siocled ar gael i'r enilledd. Mae hwnna'n helpu weithiau. So mae'n eitha anodd. Chi'n meddwl, ie, mae'n gallu gwneud hynna. Ond gyda ohono I, ti, fe, ni, chi a nhw, mae'n gallu fod yn eitha anodd I cael y geiriau mas. Triwch o. Reit, beth mae hwn yn olygu nawr te, pan chi'n redeg yr arddodiad? So gyda'r rhagenw fi ac am, mae'n mynd yn am dana fi. O y ti, ohono ti. So mae hwnna'n gallu dal pobl allan, so bydd yn ofalus. Okay, so o y ti, ohono ti. A wedyn chi'n neud gan a nhw, ganddyn nhw. Mae hwnna'n eitha syml. Yr ail un yw'r un sy'n baglu pobl fyny, ohono ti. A yn gyffredinol, dyn ni ddim fel arfer yn siarad fel yna. Mae hwn yn ffurf mwyaf ffurfiol yn ywedig pan chi'n ysgrifennu. Iawn? Right, redeg yr arddodiaid. So, am ar at y gan, fi wedi rhoi nhw yn boxes I chi, so chi'n gallu llawrlwytho hwn, y printi allan. Dyn ni'n rhoi e'n cefn llyfrau Cymraeg. So, maen nhw yna I pobl edrych arni os nhw ddim yn siŵr. Yn enwedig pan chi'n ysgrifennu'n ffurfiol. So, mae lot o'r arddodiaid, chi'n defnyddio'r ffurfiau fan hyn, yn enwedig pan chi'n ysgrifennu, falle'n fwy na pan chi'n siarad. So, sef ni'n mynd trwy nhw gyd, so nhw gyd yna I chi I ddarllen. Os yna nhw cwestiynau am sut I defnyddio nhw'n brawddegau, gofynnwch neu ewch yn ôl i'r ysgol a gofyn fyna hefyd. So am ar atgan, a wedyn heb I o a dan. So nhw'n cwestiynau fyna, jyst gofynnwch.
A wedyn, yr un ola, dros drwy wrth hyd neu rwng. Cos ni'n defnyddio rwng fyna, achos mae hwnna'n falle'n fwy anoddach i newid na hyd. Iawn? Ac eto, fel y doi sleid cyn, chi'n defnyddio hwn yn fwy ffurfiol yn wedig pan ydych chi'n ysgrifennu. Reit. Yn gloi, beth sy'n bod fan hyn? Mae gen chi lawer o ffrindiau. Pan chi'n darllen y frawddegau yma allan, dylsech chi clywed y gwallau yn eitha amlwg. So gennych chi, okay? Ro'r llyfr i fi. Dwi wedi clywed hwn siwt gymaint o weithio yn y dosbarthiadau. Ro'r llyfr iddo fi, nid i fi. Mae gen hi wallbyr. Mae ganddi hi wallbyr. So chi'n ehangu'r gair wir, yndych chi? Rydw i wedi dweud wrth y ti o'r blaen, o'r thought, nid o'r fit. O'r thought, eto, mae'n fwy ffurfiol yn wedig pan ydych chi'n ysgrifennu. Mae'n rhaid i nhw orffen eu gwaith. Mae'n rhaid iddyn nhw orffen eu gwaith. Oes ganddo ti gath? Oes genne ti gath? Nawr mae hwn yn gwall eitha cyffredin, yn hyd yn oed fyny at lefel A. Ganddo ti, chi'n clywed hwnna a chi'n gallu darllen hwnna lot o weithiau. Genne ti. So'r Cymraeg cywir dyn ni'n edrych am nawr, nid y Cymraeg dyddiol neu achlysurol mewn ffordd. Hoffech chi wybod mwy am fi? Amdana fi? Mae'r clyw fyna am, chi'n angen roi'r diweddglo newydd i'r gair yn does. Eto, rhedwch yr arddodiaid fan hyn, so gallu llawnwyr grydu fyny. Ymarfer ydy hwn sy'n dda, jyst i cael eich sicrwydd yn eich pen. A eto, mae'n neis iawn o adolygu hefyd, cael popeth yn yr un lle. So mae hynny fyna i chi hefyd. Ac os ydych chi eisiau mwy o ymarfer, eto newidwch y geiriau, ychwanegwch geiriau sy'n y cwmfacha. So ymarfer arall. Gyda'r arddodiad, yr ymarfer sy'n helpu chi'n fwyaf na gwrando rhywun neu darllen rhywbeth. Yr ymarfer sy'n wir yn helpu gyda'r arddodiad. Gallu gweld pa rhaid chi'n gwybod, pa rhaid chi'n ansicr ohoni. Iawn? A'r gweithgaredd olaf, eto, beth sy'n anghywir fyna. So mae nifer o enghreifftiau ac ymarferion i chi drio. So, pob hwyl gyda'r eina, ynddo fe? Right. A wedyn mae enghreifftiau ar y diwedd, eto i helpu chi gyda'ch ysgrifennu. Mae'n sôn am ar ac am ac at. Ysgrifennu i, gofyn i, syni at, ffarwelio a. Wahanol enghreifftiau fyna o beth allwch chi ysgrifennu neu dechrau'ch brawddegau gyda. Eto, mae hwn yn holl bwysig gyda adolygu yn wedig gyda'r gramadeg ar gyfer unrhyw fath o asesiadau ysgrifennu. Iawn? A dyn ni allan ni fynd trwy hwn hefyd, mae darn isod camgymeriadau sy'n defnyddio'r arddodiaid ac ail-ysgrifennwch y darn yn gywir. Mae hwn braidd yn anoddach na mae'n edrych, ond mae'n her da iawn i weld allwch chi pigo pethau i fyny. A wedyn yr atebion ac ymarferion arall sydd gyda ni fyna. Iawn? Reit, mae digon amser fi'n credu nawr jyst i mynd dros darn ola o'r gramadeg o'n i eisiau edrych ar heno, sef y Gorffennol Cryno. Right. O, slideshow ni methu weld am hynny, dwi. Right, y Gorffennol Cryno. Eto, dyma'r trydydd peth oedd yn osbarth blwyddyn 13 eisiau mynd dros yn y wersi wrthnos yma. Right, dyn ni'n defnyddio'r amser yma i siarad am beth wnaethoch chi neu beth wnaetho rhywun arall yn y gorffennol. So mae hwn yn mynd nôl eto at Cymal Perthynol pan chi'n sôn am pethau yn y gorffennol. So mae gyd yn dod at ei gilydd a mae'n sôn am y wahanol cymalau a'r arddodiaid hefyd. Mae gyd yn gysylltiedig yn fynd ei gilydd. Felly gweithiau sy'n galed yn y wers Gymraeg. Bwytodd y bachgen ei ginio i gyd.
Sut ydych chi'n defnyddio'r gorffennol cryno? Eto, edrych am bôn y ferf. A wedyn, fel arfer, nid pob tro, rydyn ni'n tynnu'r rhan olaf y berfenw. Enghraifft, rhedeg, rhed, bwyta, mynd i bwyt. Ond, gyda berfau sy'n gorffennol gyda i-o, chi'n cadw'r i a chi'n jyst yn tynnu'r o. So yna reol sydd braidd yn ychwanegol gyda'r gorffennol cryno. Ac eto, nid i gyd, ond weithiau mae rhaid defnyddio'r berfenw i gyd. Dwi'n gwybod, ddaeth nhw cadw at un reol, ynddo fe? Siarad, eistedd, darllen. A mae hwn, dyna beth ydych chi'n ato at fo'n y ferf. So ais, oedd, o ni, o chi, o nhw. Mae hwnna hefyd yn gallu bod yn bwysig chi os chi'n gwybod beth ydych chi'n rhoi at fo'n y ferf. So, ddim yn becso am beth yw fo'n y ferf, ond y diweddglo, dyna'r patrwm i beth ydych chi'n ei newid. Iawn? So gweld y ti yn dod yn gwelais ti. Cerdded yn dod yn cerddais i. Gwylio, gwylio ni. A wedyn, na'r enghreifftiau i gyd i'ch helpu chi. So chi'n gallu gweld ble mae'r bôn y ferf a wedyn y patrwm at beth mae o'n mynd i newid i. So dyna ymarfer fyna chi hefyd i chi drio i weld. A wedyn, y 4 gair fan hyn, y 4 berf, mynd cael dod a gwneud. Dyn nhw ddim yn dilyn yr un patrwm a'r gweddill. So mae rhaid chi edrych ar hwn fanol yn enwedig gyda ces ti a des ti. A gwnes yn iawn, ond ces ti a des ti, yn enwedig des ti, mae hwnna yn anarferol iawn i chi ddefnyddio. Felly bydd yn ofalus, please, dy rhain. Iawn? Mae ymarfer fyna i chi trio roi'r ffurf gywir yn y blwch. So fe cerddodd, cerddais, cerddwn. Gyda rhif 1, enghraifft. So cerddais i'r dref ddoi yn y glaw. So mae ffordd chi weld os ydych chi wedi cael y ffurf cywir yn ôl y bôn a'r diweddglo. Iawn? Felly, diolch yn fawr am wrando am y sesiwn yma. Dyna diwedd y sesiwn. Mae digon o ymarferion yn y pwerbwyntiau ydych chi. Os ydych chi'n cwestiynau, plis gofynnwch. A welach chi wythnos nesaf, dydd Iau nesaf am 3:40. Felly diolch a dyboch.